Ekipa Korpu Isar Bandeira Nasionál hahú halo preparasaun treinamentu ba estudante husi Eskola 13 iha Dili, ba serimónia restaurasaun independénsia loron 20 fulan Maiu tinan 2026, ba dala 24 iha Tasitolu. Iha preparasaun ne'e ekipa kompostu husi FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, no CIBN, ne'ebé hahú iha loron 1 fulan Maiu to'o ohin loron kontinua fó treinamentu oinsá kapasita estudante ba área hanesan lulun, hikar, kesi, dada, no loke bandeira RDTL. No oinsá taka formatura iha korpu espesiál. Koordenadór CIBN, Aurendino Afonso dos Santos, hateten, atu tama iha Korpu Isar Bandeira, tenke preenxe rekizitus hanesan altura no fíziku. Preparasaun ba komemorasaun 24 anos ba restaurasaun 20 de maio de 2026, inísiu ita hahú ho rekrutamentu. Rekrutamentu bazeia ba despaxu husi Sua Exelénsia Ministru Administrasaun Estatál, atuál prezidente da Komisaun Organizadora. Tinan ida-ne'e CIBN, Korpu Isar da Bandeira Nasionál, ita hili fó, ita halo rekruta fó. Ita halo rekrutamentu fó ba iha eskola sekundária públiku no mós privada, iha autoridade munisípiu Dili. Husi munisípiu seluk la iha. Hamutuk eskola ne'ebé mak ita halo rekrutamentu, hamutuk eskola 13, inklui espesiál, ita ema espesiál na'in-rua, ema ho defisiente, feto ida, mane ida. Ita foti husi Aisau. Durante rekrutamentu, preparasaun la'o di'ak, ita halo selesaun tuir kritériu ne'ebé maka iha. Depois de ami halo rekrutamentu, ami informa ba sira ne'ebé maka preenxe kritériu, sira atu prepara sira-nia an atu tama iha fatin estadia, para atu nune'e sira bele hetan treinamentu husi instrutór sira, husi Forsa Defeza Timor-Leste, no mós Polísia Nasionál Timor-Leste. Progresu husi atividades Korpu Isar Bandeira Nasionál nian, ita hahú prepara iha dia 1 de maio. Dia 1 de maio, ita-nia alin korpu sira, sira tama ona iha estadia fatin iha Resort Hotel. Resort Hotel Excelsior, iha Pantai Kelapa. Desde momentu kuandu alin sira tama iha dia 1, dadeer-saan, meiudia tuku 2 lokraik ita hodi kera sira mai treinamentu iha Tasitolu. Ne'e husi senior sira, husi komisaun para atu fó koñesimentu ba sira katak ita-nia fatin isar bandeira nasionál iha tinan ida-ne'e sei halo iha Tasitolu. Entaun, dia 1 sira mai kera iha ne'e, fó kedas koñesimentu iha ne'ebá. Depois, iha dia 2, ita-nia instrutór sira, husi Forsa Defeza Timor-Leste, husi FDTL sira husi Metinaro, tuirmai, i kontinua treinu. Ita tama iha sesta-feira, sábadu treinu, depois domingu ita lori alin sira ba misa, domingu kontinua treinu. Tanba ita haree ba tempu. Tempu ne'e maka limite uitoan, tanba ne'e instrutór sira pusa uitoan para alin sira bele, sira-nia marka orden de unidos ne'e bele la'o ho di'ak. Kritériu primeiru mak ne'e, primeiru ita tenke haree husi ninia alturas. Alturas feto, nia altura 162, mane 167. I mós ita sei halo selesaun ba sira-nia fíziku, hanesan la'o, depois sira-nia, ita fó orden unidos uitoan, sira la'o ita haree. Ida ne'ebé maka preenxe kritériu, ita foti. Husi eskola ita bele foti ema na'in 10 mai, maibé ita sei halo fali selesaun, para ita foti ida ne'ebé maka di'ak husi na'in 10 ne'e. Husi eskola sekundária 13 ne'e, ita foti privada iha neen, sekundária públiku iha hitu, eskola hitu. Kada eskola Kada eskola ita foti membrus na'in-lima. Na'in-lima. Haree ba situasaun balu, talvés iha eskola balu, tanba ita foti ne'e ne'e iha de'it sira ne'ebé mak foin kelas 2. Oh, sin. SMA kelas 2. Labele liu ida-ne'e. Ne'ebé ita foti kada eskola, reprezentante husi sira-nia eskola ne'e, ema na'in-lima. Privada, ita bele mensiona eskola privada katólika ne'e? Sin, privada katólika mak ida maka Eskola Sekundária Cristal, São José Externato, Eskola São Miguel Arcanjo, Eskola São Pedro, Eskola Amigo de Jesus, no mós São Paulo iha Becora nian. Santa Cruzes. Restu ne'e? Restu ne'e mai hotu iha eskola sekundária públika. Daudaun ne'e totál estudante formatura hamutuk na'in hira? Totál formatura agora ita iha 75. 75, feto 38, mane 37. Ekipa ida ne'ebé lori bandeira, tuir progresu treinamentu husi Ordem Unidos, husi ita-nia instrutór sira, sira mak hili, instrutór sira mak hili, halo fali selesaun. Halo fali selesaun ba sira na'in 75 ne'e. Sei halo selesaun, entaun sira hili na'in neen. Hili na'in neen, na'in tolu iha arriar bandeira nian, na'in tolu iha içar bandeira nian. Ne'ebé sira na'in tolu, na'in neen ne'e, iha pakote rua, iha dadeer-saan sira na'in tolu arriar ne'e ketak, iha loraik na'in tolu ketak. Ida arriar bandeira dadeer nian ne'e, ida husi Eskola São Miguel Arcanjo, nia hanesan loos komandu. Segundu, ida naran Givio da Silva dos Santos, nia hanesan kesi-tali bandeira, ne'e husi Eskola São Miguel hotu. Tuir fali, Fabiano Soares, nia hanesan servisu dada tali bandeira, hodi akompaña ho ita-nia inu nasionál. Sin. Parte lokraik nian? Parte lokraik nian iha ekipa na'in tolu tan. Ida Samuel da Costa Xavier, nia husi Eskola Cristal. Ida fali husi São Paulo Segundo, ida fali husi Eskola São José. Atuál Xefe Departamentu Planeamentu iha Diresaun Nasionál Planeamentu no Avaliasaun, Ministériu Administrasaun Estatál, hatutan estudante selesionadu ba serimónia loron 20 fulan Maiu tinan ne'e, hamutuk 75, mane 37, no feto 38, inklui mós ema ho nesesidades espesiál, feto no mane ida. Ekipa isar bandeira ba parte dadeer hamutuk na'in lima, hanesan Aime LX dos Reis, husi Eskola Sekundária São Miguel, Gívio da Silva dos Santos, husi Eskola São Miguel, Fabiano X Soares Santos, husi Eskola Sekundária São Paulo, Serela SM Hornais Kran, husi Eskola Amigo de Jesus, no Jesuintra C Gama Ximenes, husi Eskola Sekundária 12 de Novembro. Enkuantu ekipa parte loraik mak Adelina Soares de Marques, husi Eskola Sekundária São João Paulo, Lúcia Araújo S Gouveia Leite, husi Eskola Sekundária 4 Setembro UNAMED Balide, Samuel da Costa Xavier, husi Eskola Sekundária Cristal, Fidel Zagalo Espírito Santo, husi Eskola Sekundária São João Paulo, no Noel da Silva Guterres, husi Eskola Sekundária Jerál. Kona-ba lojístika, nia dehan agora parte lojístika nian mak ekipa hahú ona monta tenda iha Tasi Tolu. Nune'e bainaka VIP no komunidade mai tuur hodi asiste isar bandeira nasionál. Tuir observasaun ne'e, jornalista Tatoli nota katak ekipa komisaun organizadór hahú ona monta tenda, sunu fo'er no kamioneta tula fo'er.